Horas madihamu amanginang, bongot nama hita tu Advent na Parjolo, ima di hari Minggu tanggal 27 November 2022. Jala marhite videoon asa tauji mangida nagabe turpuk jamita di minggui asa lamma mora hita anon dia ke jamita na tapasah di tonga-tonga ni ruas ni huriatta. Adong ma akka catatan masukan siak kami laho mangurupi hita amanginang para dehod jamita ta. Turpuk di hita sian Yesaya 10 sada ayat sada sahak ro di ayat 10. Jala topik ni minggu Raja ni Hadameon Nanaing Roi. Di bahasa Indonesia Raja Damai yang akan datang. Posdoro hanami amanginang nungatakas di hita turpuk Yesaya 10 sada ayat sada sahak rodi ayat 10 ala tardokdo turpukon na macayjot-jot di baritahon nang marhite jamita nang akka liturgi pemberitaan pembacaan Alkitab di masa-masa Advent jalan nang direnungan-renungan nama morhati hita laho manomunomu Tuhatta Yesus Kristus laho panguluhon pakirimon nunga jot-jot ayaton manang naturpukon tajaha manang tabegi jala dukku jaha hami muse turpuki hutangnya kok kami omma aka masukan-masukan pikiran nami na mudah-mudahan bui mangurupi hita para dehon jamitata. Na Parjolo tutuma pandohan ni Apostel Paulus ikut saya dong do natuluon di perdalanan ni ngolu ima haporsiaon pakirimon dohot haholongon sada masiani nuaing na ikut takas di hita di Advent na Parjoloon ima pakirimon ikut saya mangolu matoktong pakirimon di ngolu ni saluhut na porsea di ngolu ni nasa jolma manusia terkhusus namasa tu bangsa Israel di konteks ni turpukta nungata boto namasa tu nasida marhitei boido mago nang akapakirimon ni nasida boido tadok majo mitop pada ni debatanong di padatot tu nasida gabe suku-sukun rohani nasida dia do nama satu hami HP gabe songonodo gabe bangso luat na asing do manabak kami gabe bangso na asing do mangarajai hami di dia do hasa sauk ni pada ni debata namandok ia hami bangsona namandok ikut paulionna jala paulahonna do hami songon bangso na balga disomma. Jadi manusia itu selalu tidak sabar menjalani proses. Bangsa Israel apalagi selalu bersungut-sungut, marungut-ungut karena tidak mampu menikmati dan menerima proses yang harus mereka jalani dalam rangka pemurnian kembali jala payason nasida asa saut lomoni rohani debata asa saut baga-baga ni debata magodo pakirimoni sian nasida alai marhite na poso ni debata torus do diajak nasida asa toktong mangulu di bagasan pakirimon. Jika disebutkan dalam bahasa Indonesia maka pada waktu itu teruk dari pangkal Isai akan berdiri sebagai panji-panji bagi bangsa-bangsa. Dia akan dicari oleh suku-suku bangsa dan tempat kediamannya akan menjadi mulia. Tubuh tunas naik baru. Tetapi itu kan proses dan langsung. Nak pelomo ni rohatta songon jolma selalu instan. Tetapi suara nats ini, suara ni turpukon, sabar mahamu. Adong do proses naikon mardalan, ala iko sau do lomo ni rohani debata. Sabar mahamu, mergogo mahamu, benget mahamu di bagasan pakirimon.
pos marohamuna di debata dang adong naso tarpatu pa debata nang akka naso tarpikiri jolma tarpatu pa debata hadameon gombaran na nidok ni ibana di turpuk taon singa rap dohot binatang na asing pahat-pahanan na asing manggopang suatu kondisi yang penuh damai. Apakah mungkin terwujud? Kenapa tidak? Di dalam mereka yang percaya pada Tuhan harus selalu ada pengharapan, pakirimon. Jadi tusido hitana parjolo ditogihot turpukon, berharap akan dunia yang lebih baik, berharap akan masa yang lebih baik. Paimahon pangurupion ni dewata karena kita kuat dalam pengharapan, karena pengharapan kita bukan pengharapan kosong, tetapi bila sungguh-sungguh kita mengenal Tuhan, tadada dewata pakirimota dak pakirimon na semar parbuwe nunga ditongos tu hita Jesus Kristus sadana dihirim ni portibion laho pamalupon portibion laho manubus portibion. Padan ni debata janji Tuhan adalah ya dan amin. Tinggal dalam proses itu nakin amanginang sabar dohita benget dohita paimahon. Dia masih ingotot taasa benget tita paimahon hasa saut padan ni debata. Ta ingot ma naikon maralus duhi ala tatadda do debata tangadong naso saut hombar tulomo ni rohana. Maka pengenalan kita semakin baik bagi Tuhan melalui Advent ini. Jalama kirim hita toktong pangurupion ni debata. Janji Tuhan yang akan dinyatakan bagi setiap orang yang percaya. Janji Tuhan nunga sahatu hita marhite Yesus Kristus alai padan ni debata marhite Yesus Kristus neng sahat do pitu hita imahanguluan saliling-liling na benget mahita pa imahon adong do proses naikon mardalan naik kosidalan hatta, tetapi pada waktunya, pada masanya akan nyata janji Tuhan itu dinyatakan. Napa dua hon nang berengot siat turpukton suatu kondisi yang damai. Sada partikian, sada inganan na dausian rohabada. Dausian perbada-badaan, para musuh-musuhon. Di dia mamasai di bagasan guarni Tuhani. Halak nang manjalo Jesus Kristus pada nilibata nang saut di halo mohonima hadameon dang adong bedi rohani hamusuon tuk pedi kondisi namaol alai dame do pakilala anak tuk perap dohot akan asoma kalau mohon hadameon di bagasan hadameon do anggo pikiranna. Mereka yang telah menerima Kristus Raja Damai dalam dirinya akan selalu merasakan kedamaian dalam kondisi apapun. Marhitia hado dapat hadameoni marhite hita na porsea. Hadameon na pinasahat ni debatanu nga sahat tu hita marhite Jesus Kristus atau tugas tama pasahaton hadameoni mambuan hadameoni ay nunga gok pertibion marhite asidot kolong ni rohani debatana mangalihon hadameon tu hita ima Kristus Jesus. Maka dalam Advent ini, mari terus berharap, marpakirimo kita, tuhadameon, marhite dirita, marhite akana porsea, asa sonang sudehita toktong di bagasalas ni roha, manomu-nomu haroron itu hatta padua halihon, jala mames tahun kanutiki ibana nongro di bagasan dirita. Selamat Advent.